raz jeszcze się obejrzę. Mury miasta pełnego wilków pogrążcie się w ziemię. Niech rządzi Ate. Stateczne matrony, grzeszcie do woli. Dzieci, nie słuchajcie rodziców. Głupi niewolnicy, z ław senatu spędźcie siwych dostojników i rządźcie sami! Młodziutkie dziewczęta, na oczach matek, zmieniajcie się w dziwki. Bankruci, zamiast spłacać długi, nóż w garść i podrzynać gardła wierzycielom. Słudzy, kradnijcie! Wasz pan to też rabuś, tylko legalny i na większą skalę. Panno służąca, usłysz panu w łóżku, bo twoja pani zajęta w burdelu. 16-latku, kulawemu ojcu, wydrzyj z rąk laskę i połam mu na głowie. Prawa, hierarchia, obyczaje. Niech je zastąpi zamęt ich przeciwieństw i niech ten zamęt trwa! Nad Atenami niech się gromadzą zaraźliwe febry gotowe runąć. Niech wam senatorów skręci podagra, aby swoim ruchach równie koślawo jak w rządzeniu państwem. Niech zasie w krost i świeżbu wzejdzie powszechnym tronem w każdym ciele. Oddech niechaj zaraża oddech, samo obcowanie z ludźmi, nieprzyjaźń nawet, niechaj będzie czystą trucizną. Niczego! Z twych murów obrzydłem miasto nie wynoszę, oprócz na gości. Tobie rzucam zaś przekleństwo.